kamar mandi. Oke. Nah, ini dia. Enak ya. Ya ada strawberry. Coba belakangnya. Oke, dadah.
bener. aku ikut dong. Ini tuh buat bersihin mama gitu. Oh, kalau ini? Nanti dia mamanya nggak ada. Terus bersihin terus kan? Kuat orang yang bener bener mandi. Bakal lepas main motor ya. Pakai sama angkat. Terus kamar mandi. Oke. Berikutnya, teng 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 teng. Ada lihat. Nanti dia kemana lah? Ya. Coba. Coba. Tadi buat apa? Hah? Ininya putih. Ininya. Hai teman-teman. Dede mau ngapain? Mau buka paket? Bisa buka sendiri apa dibantu mama? Coba ini. Iya, bentar ya. Bukain dulu. Ini, thank you. Salahnya baik banget. Ya, sini. Ayo, ayo. Oh iya. Ini ya. Oke, buka dari itu. Ya, ya. Seneng nggak? Senang. Coba dibuka. Sana. Iya. Ini loh sayang, ini loh. Ini loh, lihat ya, lihat mama. Ini kan ditarik gini. Gitu. Udah dibuka, tinggal diambil tuh. Iya. Ntar mama lihat yang dulu ya. Wah. Udah nggak ada? Wow, ini jadi suka. Ini mau. Nah, ini dilihat dulu. Oke. Nih, ada ini ya. Terus gini. Nah. Diambil ya, diambil. Ini tuh. Nah. Ayo. Ya. Udah bisa tahu. Oke. Oke, sudah nih habisnya. Sekarang ganti ya. Pakai ini ya. Oke. Iya. Oh, tadi udah. Ini aja. Iya, itu mantap jilbabnya kakak. Kakak pakai jilbab. Iya, kalau ini kalau punya kakak juga. Ini kan gitu ya. Sampai satu. Nah, itu ada di sini. Nah, sampai satu. Nih, kakak juga yang ini. Ada, nanti buka. Oke deh, ini udah ya. Bye bye. Enak ya, murah ini. Ya ada strawberry. Coba belakangnya sampai mana? Oh, panjang. Bagus. Oke, sudah. Mau unboxing apa nih? Oke, kita buka ya. Oh, dari mau yang dulu. Wah, mana dek? Apa itu? Ini ada di kamar. Coba lihat mah. Tuh, dia pada mau potong gigi. Bentar ya. Ini deh. Ini mana? Bentar lagi. Ini nanti ya buat gigi ya. Bentar. Ini bukan. Oke. Dek.
Kok ditaruh bawah? Masukin dulu deh, masukin. Coba dibuka. Bisa nggak? Berdiri, panjang. Oh iya, bentar ya. Wah, terus itu yang taruh di sekolah aja, ya kan? Yang kemarin juga pulang lagi, lucu ya. Enak gak bahannya kak? Oke deh. Yuk, lagi yang kemana? Iya, yang tadi tata lagi. Masukkan lagi, masukkan lagi. Tata unboxing yang ketiga. Oh, ini buat membunuh jentik nyamuk. Ini buat kiri, ini makan ikannya, terus ini nanti kita gini-gini dulu, jangan begini, keren. Terus kalau yang itu, kalau yang ini pons, cuci kiri.